Mira, este es el robo más tierno que vas a ver en tu vida. Y esta niña intentó hacer algo muy chistoso. Le quitó el collar al perro del vecino y se lo puso a su peluche cachorro, que aparentemente, o según ella, es igual, es idéntico, no hay diferencia. Entonces ella puso el collar del peluche al perro y viceversa, y dejó el peluche donde está el perro y se lleva al perro. Porque obviamente el vecino no va a ser capaz, son idénticos. ¿Cómo va a notar la diferencia? Ella llama al cachorro, hay una cámara grabando por seguridad de seguro dentro del patio del vecino.